Iti sa Balipay at Damag, kinalaing dagiti estudyante ti Mountain Province State University na ibida iti capstone and internship showcase ijay buntok. Tita nga naiparaang ti designs da iti library login system, babaan iti QR code, customer feedback monitoring system kan dumapay. Agi padamag ni Cheryl Iteo ti Philippine Information Agency, Cordillera. Imbida dagiti estudyante manipod iti Mountain Province State University, dagiti inobasyon da iti naisayangkat a capstone and internship showcase sa Jai Bontok. Karaman kadagiti nang ipakita iti inobasyon da dagiti estudyante iti Department of Information Technology, no sa dino imparang dati nagduma-duma sistema kan aplikasyon ang nadesinyo kas iti library login system using QR code, Kiyag Food Delivery Admin Management Center, Customer Feedback Monitoring System, BFP Document Management System, kanda dumapay. Para iti IT student ani Shadrach Subila, dakkel abanag tinasao nga aktibidad gaputa na ipaayanda iti oportunidad amang ipakita kadagiti inaramid da. For me, this program is very special because this gives us the opportunity to showcase our talents, our projects, and all our learnings that we acquired from MPSU. So this is also very special because there are some agencies, visitors who came here to witness our works. Panggap tinasao nga aktibidad nga ipakita ti kabailan dagiti estudyante amang usar iti theoretical apan nakamuda iti pudno abiyag. This showcase provides the student the avenue to present the knowledge and the skills they have gained throughout their academic journey. This event was actually a great one, hoping na sana there would be more in the next few years, as it serves actually as an opportunity for us to discover what's the tools needed pala and what can be done better, so at least we can improve the efficiency of our office for the coming years. Dimar ay ti aktibidad ti sumagmamano nga ahensya ti gobyerno ang mabalin nga benepisyo kadagiti nasa uwat sistema. Manipod dito'y Mountain Province, Cheryl Iteo ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pambansang TV iti Barua, Pilipinas.